Kitchen. Thank you very much. Ladies and gentlemen, we welcome and come the late night show. Yes, yes, yes. Thank you. We love you. No, take out, take out. We welcome everybody and we love you as usual. Today we say we go go area things. Una for know say we sef no be only packaging, packaging, packaging. We sef sabi the area things. I come dey feel like say I be politician. You know when they do election that year? Na so everybody just dey wear. You must dress. You must, yeah? You must wear like that. And this cap dey serve two purpose. Go shock you. One na because I'm happy. The other one na umbrella. When the sun touch you, you know say, man, forget. And but at the same time, this country must change. We need change in this country. And many I say be, there must be a change. Are you with me? I'm with you. Thank you very much. Thank you very much. So as usual, my name Ogbolo baby. Ogbolo. Thank you, thank you. Thank you, thank you. I love you too. I love you too. Love you, love you. And of course, on the wheels of steel. On the wheels of steel. It's Mr. Incredible. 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 The most wanted DJ. DJ. DJ Easy Beats. So DJ Easy Beat and Boss Baby, we dey together today on top the show. Run every. I get one correct bros wey dey do acting things. I come get another mad brother in the ministry of comedy with me in the studio today. So today na full package, and then we dey together. Koko of the day go follow after this one, abi? So make we go on this break. We come back and the whole show start officially, officially. Okay, Koko number one. Yes, sir. Bigger than now. Easy B, make I start with this first question. I know that I don ask you this question for this show before. Okay. But you be virgin? Well, Why you dey think? No dey think, no dey think this guy. I go show you my walking stick. Now dey worry you. Well, actually, I go be virgin with the age wey I carry so. Easy Beat. So that means if Jesus Christ come now, you don go hellfire. Ha! Be like me. You understand? Now, quickly, this particular smallie for this country now, dem dey do different kind of pageant now. Different type of pageant now. They go do Miss this one, Miss Surulere, Miss World, Miss Universe, different Miss, Miss, Miss dey. Okay. Now they don go do Miss Virgin 2015. Miss Virgin 2015. And one particular girl wey dem dey call Musumola Oladipo, na im come win the pageant for this particular Miss Virgin 2015. Now, wetin dey pain me for the whole thing now, no be say the pageant o, na say all the 52 girls wey come out come contest for this competition, na self-acclaimed virgin dem be o. Na im be say they all come out, they all say, "You be virgin?" "Yes." Enter. They come ask the woman wey organize the virgin, Princess Adunni Adediran. Say, "Madam, first of all, how you take know say they be virgin? You do check up for them?" I don't want to ask just that. They said she know she don't do anything. No. They don't do physical or sexual or medical checkup for them first to know whether they be virgin or not. She say, na because men these days, they try out their sexual urge on top women. Na make I tell you, I say, "Madam, wait, wait." So men, na dem dey blame for everything now. All the every o. So na be say any girl just come out now say he no be virgin again. Na one man na go exercise his sexual urge on top the girl. What's wrong with you, madam? Come on, come on. Some people, some men dey wey dey rape now. We no dey talk am too much. No, okay. You understand? But now this particular girl come out now say na she be the Miss Virgin, Miss Virgin 2015. Which kind pageant? Which kind pageant? Na pride, na pride. Virginity. According to the girl wey win am. Okay. She talk say na thing of pride. You understand? She say? She talk say na thing of pride for her. Okay. You understand me now? I know say no be pride o. You get? If you be virgin, if you never do anything, hold yourself till you marry. You understand? Hold yourself. Hold yourself. Pray and fast too. Ah, hey, Easy Beat. I dey talk as person wey get experience. Okay. For the virginity. Okay, 'cause you don handle them before. Wetin? Eh? You don. No, no, no be everybody must be like you now. Wey dey worry you sef? What's wrong to this boy sef? Eh? But based on this whole thing, e no too sweet me for mind say dem no test these girls before dem go do virginity test. E no make sense. You understand? Dem suppose test them. I know say some medical way dey wey dem go take know. E dey. E dey. E dey. All those doctors, bad guys. Before doctor come dey check person wey get belle, just spread. Anyway, how you feel about the matter? Tell us on top Twitter @WLateNightShow. Reach for there, knack your own part of the gist on top there. You feel say this thing e too pure, abi not pure, abi pure? Which of the level? Just let us know on top Twitter @WLateNightShow. And when we reach for there, we go know your own mind on top that particular gist. All right, so Coco number two. I'm in love with the Coco. Now, Coco number two. Yeah, now. Bang. I wey dey worry you. I dey slow like this now. Now, I no go talk the second one. Not too sweet. One man wey get money plenty. He get this particular girl wey dey always service the man. Steady, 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 steady. The man love come dey catch the man for the whole thing. No be for Nigeria e happen o. But the man don spend money plenty on top the girl. All of a sudden, the girl just, you know, come dey ask for different things. Say she wan increase her bobby. The man give am money. Different thing wey no last last. So the girl say she no do again. Na the girl upgrade. Yeah, she no, but she come say she no do again. The man kpai am o. Pooh, he die there, he craze. But love don catch am. But anyway, I no wan talk about that. The girl funny sha o. Like, person give you money, you upgrade front. Person give you money, you upgrade back. So now wey you don do alright, now you come say you no wan do again. See the girl there, wey dem shoot. He shoot the girl, posa. But now, sha, I know say police don chook mouth for the whole thing. Anybody wey dey outside there wey dey do sugar girl, sugar man, sugar mommy, sugar daddy runs, just be very, very careful because one way or the other, this kind of things dey always end in a very, very disastrous way. So I hope say you no dey involved for the whole level. All right, so quickly, Coco number three. I'm in love with the Coco. Easy Beat. You get family problem? No. You get educational problem? No. You get sexual problem? No. You get mental problem? No. Which problem you get? Righteous problem. Righteous problem? Yes. Or financial? No, because the slow one kind slow today o. Now, this one na for all the twins wey dey outside there wey resemble theirself well well. This, we cannot see where this thing happen before. But now e don happen, the type don happen now wey no too sweet me for mind. Okay. This woman now say she and her husband, say she marry one Igbo guy. And the Igbo guy na twins. So for some several years for their marriage, they dey find pikin. All of a sudden, she come get belle, come born. Okay. Praise God. Hallelujah. Everybody dey alright. So one day now, she just dey house. One day, you know, things don just realize say her husband, twin brother, come fall in house. Just come chill with am. Okay. And she said she respect that guy well because that guy dey always, when family dey worry the babe, unto say she never born pikin that year. Yeah. Na the guy na always come and say, "No worry, no worry. You know, God go use you to bring pikin for my brother. No worry, just calm down, just calm down." No be where they say that they follow the gist, the gist, the gist. "How are you? How are you not? How are you? How are you not?" Then the guy pop wine. "Drink, drink. My sister-in-law, drink, drink." Then they come dey drink. E no tey, na her eye come dey dim. Come dey dim. Dey come down, dey come down, dey come down. Before she know wetin, she don sleep. By the time she just wake up, she say she dey bedroom, naked. Now she look. Brother dey love you. Brother don love you finish. He even stay dey cross legs, sef, just dey like this. Dey say, "Wow." That, she come say, "Wetin happen?" That nigga come laugh, come dey tell am the history of the whole thing. Say, "Baby girl, see the two." Say, "Baby girl." No, this one na your picture of twins. Okay, so, okay. Say, "Baby girl." Say, "For the whole level like this now, before today, I don dey do you come. So no be today we start the revelry o. I just dey give you the full gist now." Say sometimes dey, because my twin brother, he get low sperm count. So I say make I dey help am, and my twin brother know every. As e dey go. So for night when you dey sleep, na me I go just open door, enter. My twin brother go just comot, wey be your husband, go just stroll comot. I just fall in, do things. And based on say we resemble for everything, you no go know whether somebody else don plug in something Whether e shift or e no shift. But the woman say she don pack her son now, carry her son, the pikin wey dem born. Say because now she no know who come get pikin. Obviously, na she Whether the twin brother or the husband, he say no know who get pikin again. This is wickedness. No, very, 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 very No, because somehow, they no use the woman consent. I know say maybe the husband dey try talk say, okay, oh, so I go just born pikin, but na selfishness be that one. When you all look say, okay, say na just your own, make we just born, but you no inquire from your wife, say, baby, sit Whether she go like am or not. We fit do this kind thing or not? E dey right abi e dey wrong? You just go, Easy Beat. But if you allow your brother sef do that kind thing, For wetin? If you allow your friend to come. No, no, my brother no do am, na my friend no come do am. Which kind of friend be that one? Me, you dead here. All right. Anyway, how una feel about this particular last gist wey I just drop just now? Very, very wicked thing according to me. But how you feel about the whole thing? If you dey that kind of position, you go allow your brother run things with your wife, just say make una born pikin. Abi you go just look say God is the God that provide and he go give me pikin on my own time.